Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat siang dan selamat beraktivitas. Kembali lagi bersama saya, Sailus EDS Channel yang selalu memberikan informasi-informasi seputaran dunia pelancong Sebelum itu jangan lupa bantu like dan subscribe dan nyalakan tombol loncengnya agar kawan-kawan tidak ketinggalan informasi terbaru ketika channel ini mengupdate video yang terbaru jadi hari ini hari, hari Rabu tanggal 21 saya mau jalan-jalan ke Malaysia lagi ya saya melewati Batam Center tujuannya ke Setulang Laut ya Jadi, sebelum aku membahas apa saat masuk ke Malaysia, ya mau lewat jalur laut atau lewat bandara, ya? Untuk tujuan ke luar negeri, mau ke Malaysia, ke Singapura, dan ke mana-mana lah. Pokoknya, ke luar negeri. Jadi, Bapak Presiden kita. Jokowi Widodo telah menginstruksikan kepada pihak-pihak imigrasi bandara atau pelabuhan yang terkait untuk memberantas berkaitan tindak pidana perdagangan orang. Jadi saat ini banyak sekali ya tekong-tekong nakal yang menjanjikan pekerjaan ke luar negeri dengan iming-iming Gaji yang sangat fantastis, ya, dan pekerjaan yang sangat enak. Semacam kayak macam kerja gaji sekian, tempat tinggal ditanggung, makan ditanggung, tapi ujung-ujungnya dijadikan TKI ilegal atau kosongan. Dijanjikan, katanya, dibuatkan permit. Karena saya sendiri banyak sekali ya kawan-kawan kena tipu semacam itu Jadi untuk saat ini ya untuk jalur dari bandara atau di pelabuhan mana saja khususnya yang mau keluar negeri semuanya diperketat ya Jadi yang pengen melancong keluar negeri agak dipersulit enggak kayak biasanya karena saya banyak punya kawan atau yang ngecat ke IG aku itu banyak kena tolak di Batam, di Tanjung Balai, di Dumai, sama di Bengkalis, dan juga di Bandara Soekarno-Hatta, sama di Juanda Surabaya. Banyak sekali yang pengen melancong ke Malaysia tapi kena tolak ya kena tolak di imigrasi Indonesia ya rata-rata yang ditolak itu di imigrasi Indonesia bukan di imigrasi luar negeri contohnya ke Malaysia atau Singapura jadi ini kemarin saya dibagi video sama wak saya yang bekerja kebersihan yang berada di Tanjung Balai Karimun ya banyak sekali orang kena tolak lantaran tidak mempunyai KTP Tanjung Balai Karimun ya jadi ditolak tidak bisa melancong ke luar negeri ke Malaysia jadi untuk pelabuhan Tanjung Balai Karimun untuk saat ini ya untuk bulan ini yang bisa melancong ke Malaysia hanyalah orang yang berdomisilin Tanjung Balai, contoh yang mempunyai KTP Tanjung Balai ya, Tanjung Balai Karimun. Jadi kemarin tuh banyak sekali kawan-kawan meranti itu lewat situ semuanya kena tolak ya. Tidak bisa melancong keluar negeri. Padahal biasanya dia melancong melewati Tanjung Balai situ ya apalagi dia sudah dapat cop banyak itu dari situ dari sebelum covid sampai kemarin lepas itu dia mau masuk lagi tapi dia kena tolak ya ya itulah tadi semuanya pelabuhan atau bandara semuanya diperketat jadi saya mau menginfokan ya apa syarat kemasuk ke Malaysia kalau syarat ya seperti biasa ya kalau masalah vaksin itu sudah tidak dipertanyakan lagi. Kalau masalah vaksin, jadi kalau pengen jalan-jalan ke Malaysia, tiket harus PP ya. Tiket wajib PP, kita harus bawa uang yang banyak ya. Uang tunjuk, <tuh> uang tunjuk itu apa ya? Uang untuk biaya hidup kita di negara Malaysia. Siapa tahu, ketika kita masuk dalam imigrasi Malaysia, kita dipertanyakan bahwa uang berapa kan kita kasih tunjuk? Ya, jadi uang tunjuk itu bukannya diminta, cuma kalau orang itu tanya, kita bagi tunjuk. Dan wajib memboking hotel, ya. Kalau yang pengen melancong ke Malaysia, wajib memboking hotel sebelum keberangkatan. kalau punya saudara di Malaysia kan banyak sekali warga Indonesia yang berada di Malaysia jadi kita ya menunjukkan aja dia punya rumah itu alamatnya di mana jadi syarat masuk ke Malaysia itu aja ya tiket PP kalau nggak ada saudara di sana kita wajib memboking hotel untuk meyakinkan imigrasi ya yang berada di Malaysia. Jadi kawan-kawan ya yang pengen jalan-jalan ke Malaysia jangan takut ya, jangan takut, jangan risau. Kalau emang kawan-kawan pengen melancong ke Malaysia itu benar-benar melancong. Jadi kawan-kawan itu harus bisa membuktikan kalau bahwa kawan ini benar-benar melancong. Bukan ada maksud lain apa mau kerja gitu ya. Jadi harus bisa membuktikan gitu kalau bahwa kamu ini melancong gitu. Jadi kalau pengen melancong mau lewat bandara, apa lewat pelabuhan mana saja tak payah takut. Jadi kawan intinya di situ harus bisa membuktikan kalau bahwa saya ini mau melancong benar-benar melancong. Kalau bisa membuktikan itu insya Allah nggak kena tolak. Jadi buat kawan-kawan yang pengen melancong semuanya aku doakan semuanya lancar ya tanpa ada hambatan di imigrasi ya itu syaratnya kalian harus bisa membuktikan bahwa kalian itu benar-benar melancong contohnya saya sendiri lepas terus loh lewat Malaysia maupun di Indonesia lepas terus kemarin dari Jakarta pun lepas habis pulang dari KL kemarin lepas nggak ada problem gitu Jadi untuk informasi kayak gitu aja ya buat kawan-kawan ya. Tolong bantu like dan subscribe biar saya makin semangat untuk memberikan informasi-informasi yang terbaru. Untuk kurang lebihnya silahkan komen di bawah kalau video ini kurang jelas atau gimana ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.